Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze kelum de lei. Namai keru keu zie medai tingkum kum changna ze ngkai ze medai hegî mai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkumme ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka ndu railangbe tew ze Indiaram kedei gu Foreign Minister S Jaishankar nzimai keru keu zie kechum gene wangka kedaibe keru keu zie teset riak kechangbe Australia kedei benai Singapore kedeime tebei ze tewtat gu lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram kedei gu Foreign Minister S Jaishankar Australia kedei benai Singapore kedei tebei tewpatbe ge ze Raisina gu program benai a Golsena gu program ge du bam gu lei ze sa lei. Henai tingkakge Diwali zai ngkau kumi kangibe ramme misongga ze bambe ge ze gari zua ngki kesang ze zua gai de lei ze sa lei. Zai chibe kakge Maruti ne du record che du teleu gai de lei ze cheu ze Maruti ne henai tingkakge hepuang i zai chirumak che Diwali ramme kangibe kakge 2.6 lakh suane du kie ze Maruti gari ze zua gai de lei ze sa lei. Zai chirumak che Maruti ne tat tibe keu hebai keu ge du lak mengeu ria gumbe penui gu gari ze du zua gai de lei ze cheu zai chibe ge ze tingnaimik pui nsangne chang kereu seruk ze hai mengeu ze rengeu suane du kie ze gari ze tingnaimik pui nsangne zua de lei ze sa lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge Aam Aadmi Party gu sansad Swati Maliwal kacheube pui ne CM House kidei suage ze hedui tikbe ze zua gai de lei ze sa lei. Zai chirumak che Aam Aadmi Party gu sansad Swati Maliwal kacheube pui ne sa ze Atishi ne ngam du ngam mak ku lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che sansad Swati Maliwal kacheube pui ne sa ze Delhi ge chuna hedui ramme free gene peibe ge ze nal ge ze hedui kahebabe kau Coca-Cola gu scheme de lei ze du sa de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che chunage Delhi ge ze CM keraibe ting tew ze bamme peu Arvind Kejriwal ne petabam saundibe changge CM tabam ze Atishi ne pung ze bam da zai Atishi ne chunage Chief Minister tabam pung ze bam lei stu Delhi ge ze hedui ngau ze bamme ze heba kakesangbe hedui ramme pepibe ziegene Swati Maliwal kacheube pui ne CM House dei suage ze chibe hedui tikbe ze zua gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge gari limbe flight ramme du ze bomb ne blast tew ra hangge kedung zai kakeheibe farzi ramme wang ze bambe kakge damai tingnaimik pui ge kesang sing gene Air India flight gene kartus ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai chibe kartus ze seat gu package kang gene laleu lei ze cheu zai chuna chibe kartus ngaudaube be ziegene Air India flight ge ze keleu lia ze pat de lei ze kacheu de lei. Zai chibe ze tat tibe keu hebai keu zie ngkai ze sena mai ge Dubai gene Delhi wang ku lei ze sa lei. Zai chunage chige kartus ngaudaube be ziegene governmentme lam gene du kemat ra hangge ranggaibe ze kemat chu ze lamui de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge ngim gari flight company pezat kecham kechambe ramme du ze bomb gene blast tew ta ra hangge kedung zai kakeheibe ramme misongga ze wangbe kakge chige kartus ze kesang sing gene ngaudau de lei ze kacheu de lei. iPhone kateleube companyme ne iPhone 14 Plus series ge ze camera ge kakeleube pepe chî lube chang dadege companyme ne chibe iPhone 14 Plus camera siabe kau ramme ze teiwang dai ra hangge kû gai kakdai de lei ze kacheu de lei. iPhone kateleube companyme ne sa ze aize tat tibe tingkum kum changna ze ngkai ze kechum keramkeu gene chu ze naikum tingkum kum changna ze ngkai ze medai keramkeu tingkum kum kat lungki ge aibe iPhone 14 Plus tei ze bamme zai lui gaibe gu camera ge kakeleube pat lei dizai nane ningnui iPhone zuabe kime tat lu ze free gene chibe nang gu camera siabe ze teleu dai dau tui lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum changna ze ngkai ze medai kum ge Jammu and Kashmir ge Article 370 lu ta lube chang ge Jammu and Kashmir ge ze Bidhan Sabha election lui gai lube chang chuna nam sipaime ramme ran kesang ze pat dai ze lamui lei ze kacheu de lei. Jammu and Kashmir ge kunta kak himreu ze seruk lungki gene lochum sing ze encounter tew de lei ze cheu ze chirumak ze Srinagar gane nam sipaime kambaibe ki ge du Indiaram kedei gu sipaime ne hemi ze du kai gai bei de lei ze kacheu de lei. Zai chige kunta kak 39 lungki gene encounter lochum sing ze tew gaibe ge Indiaram kedei gu sipaime mina hangmedaime kahezam de lei ze sa zai henam sipaime mina hangchumme penui keringbe ngga gai de lei ze sa lei. Canada kedeime menai a Indiaram kedeime kakge chunage kakeleube pat dai ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che chibe kakge Indiaram kedei gu governmentme ne sa ze Canada kedeime Indiaram kedei gu chavi du ze tew nsia nei ku lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che Canada kedeime ne sa ze Indiaram kedeime du mi ning kahereube zai mi lungdaulakbe de lei ze sa lei. Pelam zane Indiaram kedeime Canada kedeime hangge dangerous kau lei ze kacheu de lei. Zai Canada kedeime ne aigumbe dangerous kau kedei zi country mengeu zi lupat gaibe ge ze North Korea, Iran zai aibe country mengeu ge ze Indiaram kedeime zi zu Canada kedeime ne teigun pam gai de lei ze cheu ze Amit Shah du du penui ne sansia gai de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chunage Indiaram kedeime menai Canada kedei gu relationship ge ze misongga ze kakeleube pat dai ze lamui lei ze sa lei. America kedeime ne Indiaram kedei gu company 19 du ze ban tew tuan di de lei ze kacheu de lei. Zai America kedeime ne sa ze beting ketiebe gene Russia kedeime menai Ukraine kedeime kakge herei kandibe herei ze bambe ge ze chibe company 19me bau ze Indiaram kedeime gu company ze Russia kedeime du kangabe kau ze Russia kedeime du ze hereitewbe merua ze peibe kau lei ze America kedeime ne Indiaram kedei gu company 19 du ze ban tew tuan di de lei ze kacheu de lei. Zai chibe kakge Indiaram kedeime ne America kedeime ne ban tew tuan dibe ziegene sa ze anui â ne UNSC gu hingde du ze nnum tew ze UNSC gu hingde du ze follow tewbe kau lei ze cheu ze chirumak che anui ne mau mak ketew ze Russia kedeime du hereitewbe merua supply tew ze pei la leu zaine du anui â ne UNSC gu hingde gene zai UNSC gu hingde lungki ge peidau duibe riâ runne anui â ne peibe kau lei ze kacheu de lei. Zai aize America kedeime ne company pezat kecham kechamme 19 du ze ban tew tuan dibe ziegene Indiaram kedeime menai a America kedeime kakge du chunage controversy pat che lamui lei ze sa lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge chunage pollution kie kakesangbe ziegene Delhi ge ze 69% family suane du kieme chunage hereu ze lamui lei ze kacheu de lei. Delhi ge ze 62% familyme bau pollution kie kakesangbe ziegene 62% family ge ze mina hangkat gane miki baume ge memik cheu ze tew kau lamui lei ze cheu ze 31% family suane du kieme ge ze one members miki kelung ge mina hangkat gane asthma ne chunage Delhi ge bamme ramme hereu ze lamui lei ze kacheu de lei. Delhi ge ze naikum tingkum kum 2024 kum ge pollution gu AQI ze 400 riagumbe riak kechangbe du hangchang de lei ze cheu ze naikum tingkum kum 2024 kum ge Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze pollution kie kantewbe zane helu tâtew ze bamme farmerme ramme ne henai kum ge ze megau ze du rungkie kakesang de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene Delhi gane pollution kie bane pelui da kane leuse du henai kum ge pollution kie kantewbe zai ran kantewbe zane henai kum ge Delhi ge ze helu tâtewme ramme ne megau rubibe ne lei ze sa lei. Zai Delhi ge bamme ramme chunage lung hereu kesang ze lamui lei ze cheu ze tingchua morning walk tew ra hangge du patchi ta di ze lamui de lei ze kacheu de lei. Jharkhand State ge Bidhan Sabha election, assembly election bam rabe hanggene chunage political party kecham kechamme ramme pecheu pat kesang ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai Jharkhand State ge election bambibe ziegene ziemmai tingnaimikpui ge BJP, Bharatiya Janata Partyme bau ne du election manifesto ze lupat gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che Jharkhand State ge ze chunage Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne du Bidhan Sabha election gu campaign ze du tew ze lamui lei ze cheu ze ziemmai tingnaimikpui ge BJP partyme bau ne manifesto lupat gaibe ge ze misongga ze hesam petâu dibe ramme penui gu manifesto Sankalp Patra ge ze raukeu gai de lei ze kacheu de lei. BJP partyme ne sa ze Diwali, Holi zai ngkau kumi hepuang i kedi kedibe wangbe ge ze gas cylinder kat free gene pei gu zai kat ze 500 gene pei gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze mpuimime hangge pekeu nsangne tarik 11 mai dezaine 2100 penui gu account ge kai gai gu lei ze cheu zai chirumak ze mpuimi heleume ramme duane free gene leisi ketei ra hangge du BJP partyme ne penui gu manifesto ge ze raukeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai Jharkhand ge election bam rabe hanggene chunage party kecham kecham ramme pecheupat che lamui lei ze sa lei. Namai kerukeu zie 4 tingkum kum 2024 hegî mai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne naisangne pi gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.